suk hare hoide omar bhubon ba nirban rajyo. Te nirban rajyot judi gele omar bhubonot bipul suk, sidu bipul sukor moddhe te sidu no muribegar omor oi jar. Ei ma rajyot tele ekkena sukkoi, ei duk peba, ei mara jeba. Bangalo motton, onere hona. Bangalo motton, Changmayo motton, Americano motton, Japano motton. Ei je Buddho hoyede, gyani byokti samanyo suk, solpo suk tyag koriya jodi bipul suker sombhabona dekha jai, tahole gyani byokti solpo suk obossoi tyag koriben. Orthat ekkena sukkani no guribe ar. Mar rajyot, mar bhubonot se ekkena sukkani golle en nege moge duk por. Hona, babe pudiye, babe jiye, mai jiye, beye beye, bone bone, bene bone, bone bone, adamiye adamiye ai, one noi hona, attiyo hudumbo, ha? Dukkani bone no bor sei, ei dukkani bone maramari haba habi guri, beye beye bujelo moton no moton, babe hudi, nege moge, tahole sini hi ekkena suk korto to so tumi? Maniye maniye no holang, no hona. Tomar nege moge suk age ni? Nei. Babe hudi, te mai je, te beye beye, bone bone, adamiye adamiye ai, ar hitte ago tumi? Ei je tumi je igun je manuj agon, Tibira sora, baki Kuduksuri, Nanyasor, Diginala, Dhaka, India, American, tumi gotte honna bej suk gore? No. Iyot agonde igun suk noi, igun duk. Je age te hoi pare te hi duk, te mone. Je age, somor biji age, te hoi pare te hi duk par. Tui agoj, tui orat hi duk par. Tahole dega jatte ei manuchun bekkun duk. Bujo? Ei manuchun kide? Jatti duge tete poran jar, muge hotte mo duge poran jar, nege hotte mo duge poran jar. Puoi hotte, jiye hotte, beye bone hotte, adamiye adamiye ai, hara honna suk dibo sei? Ei, pabe suk dette, utare maribo, etare bunduk maribo, etare habibo sini pabe suk dette. Ena gom age ni sini? Te Sontosh dagi porichoi tara jodi ekkan harap, tara jodi bekkun ene je bono made rumiyang sa oi oi, tale suk oi jai de. Edoge ole bekkun muribe tumi. Keyanye oye tomar bhola, pibiriya, ek kodora modu. Pibiriya gune guri pibiriya. Siyot dam didi motton de noi. Tara modugan hade. Motton de noi ni. Tara udi bujje. Na, e modugan hade ama do poran ja. Ei ekkena sukkon de modu hodora dokke ai. Saitto sason, santi jukti, ek kodora modu, bujo? Hona? Te tumi olode hi? Hut pibiriya. Te hut pibiriya modu gela goi hi diye? Se hona mana guri paribo sei? Pibiriya gunore modu no hiyo. Mana guri paribo ni? No paribo. Tahole hi gora jai? Tahole tumi pibire gun jemon mana guri no thele, modu hojorot bekkun jam didi, bekkun se. Tahole pibire gun hile bajibe? Modu hojorabo sottun nejana. Oni. Modu hojorabo no thele sot no muribe keno? Ei se modu hojorabo je ekkena suk hoi. Ha? Ei so ekkena suk hoi, mileyo duk padon, mote duk padon, manjeyo duk padon, te duge ene gujuri gujuri handon, hi duk, mong muribo, neng muribo, pua muribo, ji muribo, pudobo, nadin, bei, bon, itto luk kudumbo, eni mole majje ene gujuri gujuri hanon. Te agode bote, kintu duk por tumi. Bujo? Tumi agode bote, Tibire sorat ago tumi. Tibire sora hoile ne duk padon. Sonto jage, te duk par. Poritte, te duk par. Sheikh Hasina, te duk par. Khaleda Zia, te duk par. Ei je Bhogoban de hono hitte no jatte de. Jatte duge tede poran jar, ekmatro latte de gyan. Nijore je uddor guri pare, nijore domon guri pare, te sukki. Nijore kene uddor gore, mui pappoi suk no gurim ar. Mui pappoi suk no gurim, ei uddor oi pare. Je pappoi suk gore, te uddor oi patto noi. Je dangor holai, jur guri guri pap gore, suk gore, te domon oi patto noi. Tale tumi ek kuppe guri goro, kene uddor oi? Buddho hotte nije uddor ole oporore uddor gora sombhob. Nije uddor oi no parle oporore uddor gora sombhob noi. Orthat pappoi mui suk judi no gore, uddor oi pare. Tumiyo judi pappoi ho, ami suk no guribong ar. Hona, ami pappoi suk no guribong ar. Thik age, nege muge, babe pudi, beye beye, bone bone, adamme adamme ai, ami pappoi suk no guribong bole ei uddor olade ai. Dangor no hole bo. Te atta domon golle ei suk oi jai. Tale atta domon oi suk, pappoi suk no golle suk. Je pappoi suk golle dukkani por, abar atta domon ole duk, domon oi no golle duk por. Ei hine mara jabo manuj. Manuj domon noi, uddor oi no pare, ei jani duk pebe mara jebak. Mong muribo, puo muribo, ji muribo, bei muribo, bon muribo, adammiya muribak, paiya muribak. Ei bujo? Te Bhogoban se agede ecche 100 bosor ol, mottun mugo nei, poyo nei, jiyo nei, ei je suk noi. Mo ei duk por tumi. Nek ei duk por. Pua, ole hora. Ji, ji jamei, pudobo, nadin, hi duk noi jini? Te suk gotto sele, tale mugo nei, nego nei, poyo nei, jiyo nei, jameiyo nei, pudoboyo nei, nadino nei, te suk hi, beyo nei, bono nei, attiyo hudumboyo nei, mayo nei, babo nei, goro nei, jagao nei, adammiyo nei, ei je mui je nirban. Bujo? Ei tumi adammiye duk por, one na hona? Jaga loi duk por, gor loi duk por, beye beye, nege moge, iye toma ini ekku lojjar bisoy. Tumi kecche ago tumi senedi, adammiye adammiye nege moge. Lanye hine agide hona. No laje hine ho. Ami agide senedi, ei te sai, iye, mani giye. Te no maniye, kecche agon de? Lanye giye. Jedin lajan, sebangi. Ei, lajele je olode gyan. Sonto judi hoi, "Mui lajangor," ei suk oi jebo. Poritte hotte, "Mui lajangor," ei suk oi jebo mui. Lajele tattun pabo nei, tattun dugo nei ar, te suk. Tumi je duk potte, ho? Lanye je amattun hona. Iye mo muk, iye mo pua, mo ji, mo gor, mo jaga, ama adammiya. Ini ki tumi lanye ji? Bekkani poro sinne igun. Manuj ikko pori jiye ar, mok, puo siguno pori jiye. Te poro sinne jodi suk guri guri thago, ei laj por, ei pora por, ei dukkani por. Ole na hona? Poro jinisoi ho. Suk guri guri thele ei laj por, ei pora por, ei dukkani por. Ani, ta tumi ikkure tumi duk por, ha mada hei dibi. Sontoje hette, sontoje gotte poritte mada hei dibi. Poritte gotte sontojo mada hei dibi. He? Moge gotte nego mada hei dibi. Nege gotte mogo mada. Puoi gotte babo mada. Babe gotte puo mada. Beye gotte beyo mada. Ani, ei, tumi dukkani por, lanye, te mada hidedi gotte tomar sini pap noi. Te duk pele, Buddho hotte karo mada hei no diba. Mui kormo, jonmo oine duk pangor, deho dharone duk pangor. Mui duk pangor dehogandoi, jonmor darai.